Manúic zai no faredde, manúic beci de eçé, edún manúic iín. Gura thon er giyói giyói yián hoilé. Ó, 15 farar manúic beggún thonot goillé goi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam ar hás dile dua. Aijja 6 tarik, 8 mac, 2024. Aijja yó agilam boi onorár muúntun Uttor Arkan Mongdur ocántir hóbor loiyóre. Añára Ruáingga beggún dorbedor bilabilla ói giyé goi. Yíantu giyói de háilla onorá behíssa báinde fúinno de táibo. Añárar Mongdur mazé, Mongdur thonor mazé Mog bagi góille goi. Añárar pablik ókkol beggún niyala diyé, endilla kissú hóbor onorá fúinno de óibo. Aññí onoráre e hotágan sáf gorí buzái diyúm. Mog bagi góille de yían hoddúr sóiyi, hoddúr nasóiyi. Ehón Mongdu ki Moge sóiyi kobza gorí félaiyé náki noó? Añárar kissú báiyainde hoódde, Mongdu hoódde Moge kobza gorí félaiyé zendilla náki Butidong kobza goijjíl. Ehóno Butidong Mogor kobzar mazé asé. Tóile aññí hoói onoráre hoddúr sóiyi hoddúr nasóiyi, giyói de háilla 4ta 35 minit óiye de háñzina thaimor mazé, hétunor mazé Mog loiyóre añárar musúlman mujahid ókkol loiyóre maramari soledde thaimor mazé hétararé musúlmanoré modot goré de hone? Militari. Hétun thaimor mazé, asimor mazé, tarattún sásamana fúrai giyé, gula fúrai giyé, dóro honó ekkán muckil óiye, hétun militari dhahái mottón, militari hétun mazé no za. Añárar mujahid ókkolor héçe no za mottón, baade añárar mujahid ókkolottu fissá hoñça foijjé, tarattú gula fúrai giyé de hánolla buli. Fissá hoñçiyóre tarár zaga tará loiyé, hétunor mazé, zettór mazé musúlmanor militari, Ruáingga militari ziín asé, hétara fissá aiccé, añárar mujahid ókkol fissá aiccé mottón, zennín héçe naásiga ókkol asé, naásiga ókkole ki óiye, hoódde Mog bagi góille goi, engori faijjaré dóñk lagai. Faijja maincóre dóñk lagai mottón, faijja manúic fúm fúm farattú neeli aigiyé goi. Neeli aiccé mottón tarattú aró bol beci óiye. Neeli aiyóre aññí onoráre dhákottu bidhibi di, iín giyói de háillar bidhibi ókkol. Ó mor bazi ókkol, mor báin ókkol, iín harhána, harhána giyói de háilla, e Mongdur mazé soille de híin. Hoóire onorá buzái no faijjum hísabe, añár dhákottu bidhibi ókkol solai solai di, onorá soó. Añára Ruáingga ókkol beggún górottú neeli neeli, rasta rasta, bile bile, agagura ói giyé goi. Tóile óde óde añárar mujahid ókkole Mog loi giyói de háillattún aijja foijjonto larái solat asé, tará maramari gorér. Militari giyói héngoliyó maribó, añárar mujahid ókkole militari asé héngoliyó maribó. Tóile militari ókkole yar añárar murubbi ókkole yar age añárar kissú hotá hoil, iín hodún militari loiyóre, militari hodún pelain. Añára Ruáinggare loi, Mog loiyóre hoijja laga di asé gorí militari zaibói goi. Zendilla hoil héndilla óibo de híyan dahá zar. Añáráre zate mo hoijja laga di zut gorí faijje, yala militari asé asé alaga ói zar goi. Óit fare onorá buzí faro, ói giyói héen goi faro. Militari alga ói giyói, yala añáráre, añárar mujahid ókkolor óite, ar Ruáingga militari fuain ókkol, Ruáingga militari golal di iín óite, tará laga di, yala militari asé gorí, Borma asé gorí alga ói giyói goi. Cúndor maramari soler, maramari soler de yíanor hotá edikká eri age, añárar femili ókkol giyói de raitta 500or uore moijjé de héndilla hóbor aiccé. Tóile étarar mora théla gari asé de uá, théla gari loi loi liza forer. Doriyar hañsar mazé moijjé de. Toi etará beggín 10-15, onorá bidhibir muúntu thaithél hísabe ekkána gorí fúni faijjó. 10-15 farar manúic beggín doriyar hañsar lain asé de, doriyar hañsar lainor mazé giyói. Toi héçe de asé Moge boum maijjé, beci manúic mori giyé goi. Mora hín zedún moijjé hédún dofon dibolla manúic asé né, Allah Gofur Rohim zane. Beci ocántir hotá. Añárar maa bóinain doriyar hañsar mazé mora bade kessú nái. Zendilla niki yar age 2017or mazé doriyar hañsar mazé añárar Ruáingga ókkol moijjíl. Bangladecór dhoóñr dhoóñr moloi ókkole endilla dolil diyé de asé. Doriyar mas 4 macor bútore zodi ke mas tulí háile háram óibo hénkoi. Kiyá? Ruáingar gusto, Ruáingar morar gusto beggín mase háiye, mas ín zodi ke há giyé héngoile Ruáingar gusto hái fanoibó. Héen hoiyóre Bangladecór moloi ókkole dolil dil. Ehónor thaimot héndilla ói giyé goi, aññí onoráre bídiyo híin dahái no farir. Bídiyo híin dase mora luwe suwe, ledher fedher, théng sira, át sira, holla sira, héndilla. Héndilla mora bídiyo mazé aní no farir hísabe no daháir. Onorá beci dua goró. Ehónor mazé yó zenin Mongdu townor mazé añárar maa boin baf bái asé, beci dhoror mazé asé, hétarar zanor safety ebbere nái. Hottún mori zagói hísab nái. Tóile héçe fúañti fúañti yala giyói de hailla amoto Mog bagiye, e Feranfuru, Abujafara, Mangala, híkka zaiyóre ki hoiyé, tuáñrattú añáráre ek farattún 30 zon, 30 zon manúic diya foribó. Hon thaimor mazé manúic mage de só. Ek farar mazé 30 zon manúic nái oddón, hoicca fuain. Hétara bóle yá 30 zon, 30 zon manúic diya foribó Mog bagire añárar Ruáingattún. Eén óile onorá añára iín, hotá yiánor mazé ki buzír, añárattú híntu ki luwa foribó? Aññí ekkána gorí onoráre hoói, añárattú ek farattú 30 zon, 30 zon manúic híin Mog bagire diyonottú aró Mog bagi manúic híin loibó de, ódde Ruáinga mujahid ókkolore maribólla. Añárattú 30 zon, 30 zon manúic híin beggún mujahidor mazé goríle faida no óibo? Dekíba onorá, tuler Mogor torfóttun eilla statement ókkol ar VDP ókkol beci uçí aiyé de dahá zar endilla, ítara Twitter or mazé lekaleki gorér. Añárattún fous ókkol homi giyói, Moge hoitó sádde. Mogottú fous ókkol homi giyói, tará fous ókkol modot sár. Fous ókkol modot saá de, ítara modot sailé mottor fa. Bangladecóttu óite, Indiattú óite, Nepalottú óite, Sri Lankattú óite, hétara héndilla fous ókkol modot sailé motton, hétara Bouddó dormo manoiya fous ókkol aái zagói. Añár Ruáinga zati nuaiyé. Añár Ruáinga zatittú thaim ibár mazé zenin añára but bóri bóri óri Bangladecór hékule lizaibólla surot gorír, Bangladecóttu but magir, Bangladecór hékule zaiyóri hañsamar dhufi mori zargói. Eén thaimor mazé añárattún Bormár mazé goltó nodile óddun héndilla Bangladecór kempottún báñgi báñgi gorí Arkanor mazé golon accíl. Añárar juan ókkol zenin 18 bosórottún, 15 bosórottún, 40 bosóror dormiyanor mazé zenin añárar juan ókkol asé, 4 lak, 4.5 lak asé Bangladecór muhájer kempor mazé. Iín beggínottún honíkkiyór hotá nomani, Bangladecór hókumotor hotá nomani, Arkanor hókumotor hotá nomani, taráttu fári Arkanor mazé golon accíl. Eén thaimor mazé larái goríbolla lamba doóñ táileó guli odde tuli kiccú nolaibó. Tóile añára hottóttor Mog ókkol hárai félaiyi. Ehónor thaimor mazé onorá Bangladecór kempottú zodi kiyó zodi Arkanor mazé gileyó, onorá hátiyar hontú loibá de? Militeri ala tuáñrare hátiyar dibo niki? Tuáñra hítara dormo olar engori Mogor mari fúrai felor. Fole ze thaimor mazé tuáñra hátiyar lowái, tuáñra Arkan tuáñra azad gorógoi hoó dhak maijjil Bormár torfóttun. Añára mouka íba hárai félaiyi. Añárattú mouka íbar mazé Bangladecór kempottú óite zedún, Indiattú óite zedún decóttu zai fare, beggúnottú zaiyóri hátiyar átot loonga accíl. Añárar asé decór baár gorí, zeéne ki Saudi Arob, Thailand, Malaysia, Amerika, Australia, Canada, iínottú asé zaito nofare. Añára dua gorí faijjum, onoráre héndilla kessú modot gorí faijjum, eddúr bai añárar rasta asé dé. Añára zodi directly zai nofarir, onorá zetará zai faror, hétarattún torkittú torki golonga accíl thaim íbar mazé. Nozo, yián nosib, tuáñra zaiyóre hátiyar loi nofaró. Toóu hátiyar doiya héndilla añárattú asé, Arkán Rohingya Salvation Army yar ageyó dhak di hoil, ehóno tará, ehóno hítara hátiyar dibolla toiyar asé. Eén óile onorá ódde ze zentú faro héntun Arkanot zaiyóre larái gorógoi, ham gorógoi. Ó mor bazi ókkol, onoráre aññí ela ekkada 20-40 sekend ekkada aññí biçi biçi hári, baçi gorí. Giyóde háilla Bangladecór hékule farai boilla, añárar hodún maa boinain sámma loiyóre zaiyóre hodún hañda hári gorér, onoráre aññí dahái. Kúb ocánti lage, ocánti lagileyó yián ocánti laga foré dé, laga foré dé hotá noó. Añárattú zendilla gorí, añárar maa boin héçe zargói beggún moredde, tará Mogor muúntu zaiyóre moron accíl, añár biyasanor mazé, añár brenor mazé aiyédde, hétarattún héçe zai moron accíl. Larái gorí, taráttu dá goi nofoittó. Dá yala aññí dekídde ze buthókkan asé, ze sámman ekkán aññí onoráre daháiyum, sámman híyanor manúic ezzonó basé né, sám mori giyói. Onorá só bidiyó gán ekkána gorí. Arkanor musolman ókkol dua goró. Musolmanor halot beci betala ói giyé goi. Arkanor Musolman fura doijjamma lami giyé goi. Doijjamma Mog bagiye thíki thíki guli mar de. Mog bagiye thíki thíki guli mar de, ó báiyain ól. E, manúic hozon laimmé indi? Tóile báiyain, onora dekí faijjó, añárar femili ókkolor hálot. Aññí báfidde, e no yiánor manúic óite aró héndilla no ókkol asé, Bangladecór ókkol farabolla giyé dé, no Bangladecór mazé uiththé no der, no ítara ulda wabes aái zai no farer. E manúic ín basi asé dé yián añár dilot nái, kiyólla hoilé kissú báiyain de information ókkol diyé dé, giyé dé raitta héndilla no loi giyé dé, héndilla manúic zor boiyar óiye dé, ére doriyar mazé 500or uore mori giyói. Héndilla bout dhoilla foto ókkol añára dekí dé, théla gari loi loi mora ókkol aner. Ín gañraibó hoçé ódde hoi no fari. Dhoóñr dhoóñr siyara gari asé dé, ín gañt gorí gañrai félai faribó dé, ekzon zanaza fori gañroni bout bar. Eén óile añárattú noda ónottú aró maiyafuainnún baade, 10 bosóror nisor fuainnún baade, argín beggún zai, doñr loi faro, loçí loi faro, ze ziyán loi faro, híyan loi mukabala gorónnan beétor bóli aññí mone gorí. Añárattún mukabala nogoríle añáráre nodhoraibó, mukabala nogoríle añára decítta ói nofaijjúm. Yala sáf sáf gorí hoóider Mogé, tuáñra zogói, tuáñráre fúrai félaiyum. Tuáñra zeçé zaiba, héçe zogói. Tuáñra zodi ki eçé táko dén goilé, añáráre tuáñrattú manúic diya foribó. Dec azad goríbolla, moribólla. Toi moribólla manúic diya foribó, engori manúic beggún mari félaibó dé ítara. Ítarar bepartiye guli mari no moli, tará nize baze guli mari dibo fidda gottún. Te añárar hálot hondilla óibo dé? Onora keén báfo dé? Ó mor bazi ókkol, mor báin ókkol. Aijjó Mongdu toónor mazé zennín toónottú neeli gorí manúic rasta boiçá foñte foñte ói giyé goi. Iín aijjó wabes górot góli gai no fare. Dhorar. Aiccé kessú báiyain, hoçé toónor mazé. Dhairek toónor rasta rasta guredde, zar góror mazé te no zargói. Foran dhoddú beggúnottú asé. Foran hoóde yían, honíkkattú saá sudi dito mone nohó. Eén óile añára yala dito mone nohó de híkka bafi no faijjúm. Ó mor báiyain, mor bazi ókkol, mor murubbi ókkol. Onora zar femilire, zar egana gucíre te buzó. Tará átiyar loi, ítarar loi mukabala gorá foribó. Yala Bangladecór rasta kúli do, héen goilé ham noóibo. Bangladecór rasta berkúl kúli nodibó, Bangladecór hókumot bámikká mogiyé goi. Ehón onora, aññí oinno decór hóbor loiyóre thanathanai nogorír. Ehón onora dekór, Bangladecór zennúa prodán montiri Cék Hasina asé, hé uggúa Bangladecór mazé nái, hé uggúa Indiyar mazé giyé goi. Héçe Bangladecór mazé bout hórtal ókkol soler, híin loiyóre hétara añárar Ruáingar amot golaiyóre modot gorí bad dibo de híyan ikká no báfo. Añárattú ikká zana foribó, onora mukabala goríri ódor mazé moro. Yá arek lain loi ekkána gorí aññí hotá hoói. Añárar kessú báiyain de, añárar kessú murubbi ókkol zetará social mediar mazé hotá hoó, social mediar mazé fatal fatal video ókkol tulé, zene ki, TikTok, YouTube, Facebook, héilla Instagram, bout dhoilla bout dhoilla platform ókkolor mazé añára video ókkol tulí de héçe. Ére endilla ekkán mamala ói zagói de, zene ki giyó de hailla ekkán mamala ói de, edún manúic gór barettú neeli zai, hoçé giyé, doriyar hañsar mazé giyói. Yián loiyóre 2017 mazé zennín mamala óil, añárar Ruáingare military hókumote zulúm gorónor zoriya, genocide gorónor zoriya, gór bari félai neeli gilgói, zennán Mondur uttore Kúlatuli buli hoó. Yiánor ekkán biri bire amot giyó de haillar buli hoói noiya gorí gorí tulí duniya añár Ruáinga zati inore ór gorí félar. Kessú kessú báiyain de, aññí báiyain híinore hoiyúm de, onora social mediar mazé hotá hoiyóre honó thiañ nofó. Añár buzá motabek, Zetará TikTokor mazé, Facebookor mazé, e furan furan video ókkol buza buza di diri, doloccá doloccá gorí diri, noiya gorí tulor. Onora thiañ to honó no for. Tuáñra cúnno koumoré óurkela gorí felor. Koumor dilor mazé ekkána gorí hímmot golá diba tók. Iín kessú no óibo, hodún manúic mora fore héen hoibá tók. Dui zon moille 1000 buli hoór. 10 zon góttu neeli zale duniya thíyare neeli giyó buli hoór. Ek farattún manúic neille héen hoilé Mondu guñça háli ói giyói, Mondu guñça fana gorí félaiye héen hoór. Mondu kobza gorí félaiye héen hoór. Ó mor bái ain, onoráre añáttu hoitó mone hoódde, onorár zoriya añár koum duk fadde. Kessú kessú bái ain endilla koumoré dóñk dóñnor zoriya añár koum duk fadde. Zetará niki añárár mujahéd buli hoiyóre hodún Bangladecóttun hodún parti ókkol bañdí, yar bútore Arkanor mazé góille dé onorá beci bái ainde zano, nam nolore aññí. Hétara de asé uggúa Bormá loiyóre polosi goríyore góllil kessú átiyar tátiyar faibo buli hoi. Hétara kessú átiyar faiyé. Yá hítara bec dor lagaiye abar mazé. Zettót mazé militeri hátiyar noder, gura noder, hóde Mog bagi, Mog bagi de kobza gorí félai añára zar goiddé. Héen hoi faijja thíyare óur gorí félai de hon tará, zetará hodún noiya goríyore tonzim buli hoiyóre Arkanor mazé lorai goittó buli hoi giyé etará. Ebaror mazé añár Ruáingga zatire dhor lagaiyé dé, añár Ruáingga zatittú gór háli ówa foijjé dé, zaga zobin eri eri gór bari eri aza goijjé dé hálla, añár Ruáingga kessú mujahéd kualadde inolla buli. Tará lorai goittó giyé, taráttu koumoré hímmot diya foribó, zendilla niki añár koume ehón mujahéd kualaré hímmot der. Añára óile noóile moro, añára tuáñrar fisale así, maro tuáñra. Ehón to héen hoiyóre, añárar mujahéd ókkolore lorai gora faille pablik ókkole. Yá mujahéd ókkole zettót mazé ekkána gorí militeri átiyar no de, gula no de, daiyóre fissá aiyóre koumoré ki hoiyé? Hóde ar Mog bagi kobza gorí félai añárattú fissá zaga gorer. Tuáñra zengori goró goi. Yala héen hoilé pablik no dhoraibo. Pablik asté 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 farattú neeli foila thon goille, thonottú gudát giyé, gudáttu ebbe doure ar hañsat giyé goi. Beci dukkót, beci ocántit. Kiyólla? Añár koumor zoriya, añár koume cánti no donor zoriya, zendin baár decór mazé ham gorér, ar mujahéd kualar, ar social media mazé hotábattára hoór, hétara tók de cánti dibo, tará ocánti goré ehón añár Ruáingga zati ibáre. Acá gorí de aijja añár hotáttu onorá fúniyóre kessú amol goríba buli, endilla añár koumoré beggúne hímmot dói óiba, dilor mazé dhor no diba buli acá gorí, zeddúr no héddúr dahái no diba. Ar furan furan video bire noiya gorí aníyore koumoré dhor no lagaiba buli acá gorír. Añár video eddúr mazé céc goillám. Mor video sóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.